un festival qui est bien sûr un festival où ces musiques exceptionnelles qui sont les nôtres ici, qui appartiennent au patrimoine marocain et qui appartiennent aux racines, enfin qui s'identifient aux racines africaines du Maroc et qui partent à la rencontre des plus grands du jazz, qui partent à la rencontre de cultures les plus inattendues. Cette année, c'était les sauteurs, le ballet national de la Géorgie, l'Armenian Navy Band aussi. L'an dernier, c'était la Corée. Il y a eu avant l'Argentine, le Brésil, les États-Unis. Qui aurait imaginé, il y a encore quelques années, que justement, cette partie de nous-mêmes que sont les Gnawa, qui était, il faut bien le dire, à la fois marginalisée, pas très fréquentable, pas connue, ostracisée, avant que ce festival n'existe. Et le festival leur a redonné, pas seulement leur dignité, mais aussi leur laine de noblesse. Et ils sont aujourd'hui invités dans le monde entier depuis que ce festival existe. Le festival, je l'ai découvert il y a à peu près 5 ans, je crois, pour la première fois. Et j'ai pris une claque. D'abord parce que j'ai fait un retour aux sources à travers mes parents. Et ensuite de voir le melting pot, la jeunesse, la conjugaison des cultures, enfin tout ce que le festival essaie d'amener à bout jusqu'à présent, quoi. C'est cette espèce de couleur particulière. Et puis les Gnawa, quoi, non, qui sont la base de la musique marocaine, en tout cas une des bases principales, avec la fusion, etc. Et je trouvais que c'était juste magique, quoi. J'avais l'impression d'être à Woodstock, alors que je ne suis pas de la génération de Woodstock, mais il y avait cette dimension-là. Il y avait ce côté Woodstock marocain. Et tout de suite, j'ai été séduit par la mixité des genres, le cosmopolite des genres, l'enthousiasme, l'esprit, la sincérité, la fusion entre les musiques, donc la fusion entre les gens. L'emplacement, enfin voilà, tout de suite j'ai adhéré au concept et je suis revenu 5 fois de suite. Les origines ديال القناوة سيدي القناوة هاد الموسيقى ديال القناوية هي موسيقى سبيريتويال ديال الحال وهي بدات في لاميك او ديبي ديال لا ريليجيو ميزيلمون. هنا فين بتبدا الموسيقى ديال التقناويت هي كانت تخدم دون لا بوليتيك دو لا ريليجيو ميزيلمون. لأنه كاين هذاك السيد تيقولوا له سيدنا بلال، كان مؤذن ديال الرسول، هو من السودان من الحبشة، وهو اللي دار الطبل، كان كيحيي به الإسلام، تيقول صلوات بنا مولاي محمد. الطبولة هذوك الطبولة الكبار، الطبولة دابا الطبولة كاينين باختو، كاينين في كوبا، كاينين في الأرجنتين، كاينين في الما مشيتي ديال افريقيا، لي زانستريمو ديال افريقيا، وكاينين حتى الناس ديال افريقيا كاينين حتى هما تما في كوبا، في البرازيل، في الميريكان، فهمتي كيفاش، وكاينين لي زانستريمو ديالهم ديال افريقيا. كان الطبل كانوا كيحيوا به الاسلام. عاد جات القرقبه ديال اللوح،
لي كروتال دو بوا. عاد جا هاد لودا هذا اللي هو ابيض تتشوفوا فيه دابا هنا في هاد الشاشيه هادي، هذا وداع، هذا تا هو قناوي هو الاول، تا هو هادشي اللي كان لوداع، وكان الطبل، وكانوا القرق ديال اللوح. صلوات بنا مولاي محمد هو الطرح الاول. الطرح الثاني العفو يا مولانا. العفو يا مولانا، واحدة بنت كانت عند النبي مريضة، عنده 4 ديال البنات، وحدة كانت مريضة عيانة، ما كتهضر ما كتضحك ما تبات، كانت تجمع وتاكل وتشرب، ولكن تشاو هادوك الناس حنا مسلمين ليكزورسيست ولا شوف الله اعلم. يا لور النبي صلى الله عليه وسلم تشاور مع سيدنا بلال، قالوا يا بلال انا البنت ديالتي راه مريضه 4 ايام هذه ولا 5 ايام ما بتاكل ما بتشرب ما والو. قال لي دابا نجيو نديروا ليها البركه. مشى جمع هادو دعموا له بحر ودار قلق ديال اللوح ودار شاشيه بحال هادي وكيدور وكيقول العفو يا مولانا العفو يا مولانا وكيقرقب. بدات تضحك هذيك البنت، برات تما النبي قال هاد الناس اللي غادي يخدموا هاد الخدمه هادي الا دخلوا لشي دار فيها شي مريض الله يعفو عليه، وهاد الناس حتى هما اللي كيخدموا هاد التقناويت هادي الله يعاونهم. المحل اللي دخلوا ليه ولقاو فيه شي واحد هانديكابي ولا مريض ولا عيان ولا كذا غادي يجيب الله الشفاء. يا لور الاسلام نزل عندنا حنايا على طريق الحبشه، اثيوبيا، اريتريا، الصومال، السودان، هذه لاغوت دي حبشه. من هنا جا عندنا الاسلام حنايا دخلينا عندنا لافريقيا، فهمتيني؟ دخل الاسلام لافريقيا، دخل المغرب، الجزائر، تونس، جاو على الطريق هذه اللي قلنا، ما جاوش على شي طريق اخرى ديال اوروبا ولا من لاميك وداروا جوج ديك الطريق ديال الحبشه ودخلوا لهنايا. هي الموسيقى القناويه كانت فيها غير شويه، ما كانتش بزاف نقولوا. ومني بدات هنا في المغرب تزاد القنبري، بداو الناس كيديروا الصوفيه. ديك الساعه دخل الاسلام للمغرب الناس كيديروا الصوفيه تيغنيو على الله والنبي والرسول والسادات والهادي والانبياء، جميع الانبياء كيغنيو عليهم. وفي القصه ديال القناوه هو اللي كانوا 7 ديال المحلات، 6 سيري، وكل سيري فيه 7 ديال الطروح، كل سيري فيه 7 ديال الطروح، وفي الجميع كاينه 49 طرح. السيريات ب7 الا ضربتي 7 في 7 كتلقاهم 49. ولكن دابا تقناويت جديده دابا تزاد فيها، تزادوا الطروحه صوفيين، تزادوا الطروحه سبيريتويال، ومع المهرجانات ومع هادشي ديال الفيزيون راه تقدمات الوقت شي شويه والناس راه خدامين، باقيين خدامين، تقناويت ديما خدامه. لا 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 يا تقرا وينا لا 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 يا تقرا وينا كاسا كاسا يا تقرا وينا يا تقرا كاسا كاسا بالبركه ويلو الله ويحن الله لا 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 يا تقرا وينا لا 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 يا تقرا وينا أنا اليوم يا بمريك الله يا بمريك يا الله عارضني إلى bénédiction physiquement, moralement, maintenant. آمين آمين والحمد لله رب العالمين.
بالغابة مرحبا يلا يلا والله يلا يا ويا ابواب الغابة ويا ابواب قناوة مرحبا ميمون حبيبي مرحبا يا ابواب السودان مرحبا ميمونة مرحبا Ces Gnawi ont eu l'audace, et ils ont eu raison, d'aller à la rencontre des expressions musicales les plus inattendues. Et ils l'ont fait de façon très ambitieuse, mais très ordinaire, très sereine. Ils s'étonnent même que nous pensions que c'est une ambition. Pour eux, c'est tout à fait normal. Et vous savez, moi je n'oublie pas que ce sont les plus grands, de très grands musiciens du jazz américain qui, dans les années 60, dans les années 70, certains même dans les années 50, avaient déjà compris ça avant nous. Quand ils sont venus ici, quand ils ont enregistré avec de très grands mallem, dont certains sont avec nous aujourd'hui, le mallem Mahmoud Guinéen, il a fait son premier enregistrement avec de très grands musiciens de jazz américains dans les années 70. Il y en a eu beaucoup d'autres. Donc ce que je veux dire, c'est que ce festival est exceptionnel, mais il n'est pas préfabriqué. Ce n'est pas du cosmétique, pour moi, ici. C'est de la vérité, c'est de l'authenticité. Ici est la rue de Neige-Noire, toi, la seule artère où je veux rendre l'âme. C'est une rue toujours crépusculaire, dont les maisons perdent leur blancheur comme du sang, avec une violence d'atomes au bord de l'explosion. C'est de la beauté, et c'est aussi le fait que ces centaines de milliers de personnes qui viennent chaque année, et depuis 13 ans, ce sont des millions de mélomanes qui se sont retrouvés ici, ils sont venus ici avec une culture différente. Ils ne sont pas venus ici en voyeurs. Et nous ne sommes pas exhibitionnistes non plus. Nous nous sommes rencontrés sur une autre logique. Ils viennent apprendre et mieux connaître ce que nous sommes, et nous les accueillons chez nous, sans aucun complexe, mais aussi sans aucune frilosité. On a essayé de cadrer à peu près les choses et on était vraiment sur la même longueur d'onde. On est arrivé, on l'a trouvé là, il nous attendait et ça s'est passé extraordinairement bien parce qu'il n'y a pas eu besoin de beaucoup de mots. En général, c'est ce que je fais quand il s'agit de musique, c'est que je privilégie la musique parce que le rapport entre humains est fort, mais il arrive après. Quand on met ça en vente, la musique, en général, faut réfléchir. Donc quand il est arrivé, il était assis, j'étais là, j'ai pris ma guitare, commencé à discuter en même temps, parti sur des trucs, là, commencé à avoir un sourire dans le coin de truc, et puis paf. Mais parti, il y avait une ambiance, il s'est déchaîné, il s'est levé, il a commencé à donner des à-coups, à donner des codes à ses troupes, et moi j'avais mon groupe, et c'est vraiment, toute l'après-midi on a joué non-stop, quoi.
So this is day one. That's a mirror for me. Okay, so we do it like this. Day one. What have I become? Sit down on the rhythm and I don't carry no gun. I have many people around, wanna listen to the sound, but I don't know what I'm gonna. But I'm gonna work it out. Yo, I'm never gonna bounce. The trees all around. When we come and dance, well, it's the bigger sound we do. Things we do best. No stress, success, oneness, the best. That's a Vera, no stress. أجددي تعالي سي شاطر دارني الزواري خفية أجددي تعالي سي شاطر دارني الزواري خفتا الصنار كنا فرني كضبطة مزيين سوق الله الزمان وراون تدرغ وغيون وين أول نصريغ يفوغ غراس نمجيس ندس نفك النصيحة يفتو الله يهنيتنا يا جموع وعفون كيما نساكينا ليلة حبي خكاوة ليكي لغيك زناخينا ليلة حبي خكاوة ليكي لغيك زناخينا ليلة يا سيسي على غيكي غداكور بأور غالاي يا سيسي على غيكي غداكور بأور هذا قنبري ديال قناوة وهادو تنبداو بهذا الكادر هو الاول. هذا هو الاول الكادر، عاد من بعد العصا ديالو عاد من بعد ترطبوا هاد الجلده ديال العنق ديال الجمل. عاد هاد لي كورد المصار ديال المعز تنفتلوهم. من بعد هذا ترطبوه في الماء الجلد، ترطبوه باش يجي طوندا مزيان يتجبد باش يتسمع. عاد وفي هذا كاين طلب عليه مزيان، كاين طلب في من بعد هاد الفيستيفال كاين طلب مزيان، كاين الناس بزاف تيجي يتقداوهم. الاسم
محمد من قبيلة ولاد جلال. ولاد جلال هذه واحد القبيلة صحراوية أتت من قبائل العيون شادة طلطاطا. قبيلة ولاد جلال بالضبط. تنجيو للسويرة على حساب موسيقى وبيع وشرا في نفس الوقت. كنجيبوا أشياء صحراوية بحال الحلال، بحال الزرابي، بحال الفخار ديال الصحراء. حيت انت مدينة سياحية كيجيو السياح من العالم، خبرة ديال الموسيقى وتيتلاقاو الناس، لا بالنسبة للسياحة المغربية ولا السياحة الخارجية. الأكثرية الأغلبية وخصوصا النساء كيتعالجوا من الموسيقى القناوية. لهذا كتواجد عندنا في المغرب الكثير من الزوايا القناوية. وهذه الزوايا القناوية يعني هي كتسمى للنساء علاج، ماشي من ناحية السحر أو شي حاجة، لا إنه هو علاج عادي يمكن يتعالج به أي إنسان. حيت الموسيقى أصلها بالنسبة للقناوة أصلها جات من السنغال أو السودان، يعني مدن أفارقة. عاد تنشلات عندنا في المغرب اللي ولا زادوا عليها نمطات أخرين، كان النمط الصحراوي، كان النمط العيساوي إلى آخره. موسيقى كثيرة عندنا في المغرب الحمد لله. لهذا عند النساء أكثر كيسموها علاج بما يسمى الملك القناوي الكحال، عائشة البحرية إلى آخره. يعني كاينين عدة مواضيع الصور القناوية. لهذا كتسمى عند الناس وخصوصا النساء، ماشي غير السوريات، النساء في المغرب كامل كتسمى علاج. Alors voilà, il faut, savoir prendre la juste mesure de tous ces acquis et surtout ne pas penser que tout est gagné. Il y a encore d'énormes défis à gagner pour que cette dynamique recréée soit pérenne et ne soit pas fragilisée par tel ou tel événement que la conjoncture imposerait. Et comme c'est une démarche qui amènera un peu plus de 20 ans, je crois que nous commençons à l'installer, pas encore dans l'irréversibilité, mais enfin dans le profond et dans le structurel. Donc il faut seulement que nous soyons gardiens de tout cela, de ce qui a été acquis, tout en gardant les yeux très ouverts sur toutes ces forteresses qui nous restent à conquérir pour faire en sorte que demain, nous restions dans cette dynamique.